Sí, ta asina aki ku bèrdat nos tabatin un fin di siman ku bastante aktividat polisial. Nos tabatin sigur nos a sera e siman anto bo por bisa ku un kaso bastante lamentabel di aksidente di tráfiko kaminda un persona a pèrdè su bida. Esaki a tuma lugá na e bahada di brùg Juliana. Direkshon di Arubastraat, ounke for di investigashon mas leu ku a hasi despues, a bin komprondé ku e persona ku a fayesé lo mester a sufri un herida tambe di bala ku el a risibí den área di Kenchan un ratu promé i tabata na momentu ku e tabata wòrdu transportá pa CMC dor di un vehíkulo partikular. E vehíkulo aki lo a bin aksidentá na e bahada di brug aki. Pues te ainda por lokual ta trata e kaso ei, nos no por bisa ku eksaktitut kiko ta e kousa di e morto di e persona aki, ku ta sea e aksidente di tráfiko òf e hecho ku el a wòrdu heridá dor di un bala. Mas aleu nos tabatin tambe un kaso di hugamentu ku a tuma lugá den área di òf e playa na Daiboi, kaminda un turista di mas o ménos 72 aña di edat ku ta prosedente di Norwega a bin pèrdè su bida despues ku el a haña komplikashon den awa na momentu ku e tabata landa. I a guli bastante awa. Personanan den bisendario ku a mira e turista aki, e hòmber aki den problema, a yud'é, a sak'é for di awa i a kuminsá ku e parti di reanimashon. Pero na momentu ku dòkter di polis a presentá na e sitio, no por hasi nada mas ku konstatá ku e hòmber aki a bin fayesé. Otro kaso ku tabatin tambe den diferente aksidente di outo, un di nan ta a tuma lugá tambe den e anochi di 25 pa 26 di desèmber, kaminda ku na e krusada Schottegatweg West i tambe Santo Domingoweg tabatin un aksidente bastante grave kaminda sigur tres persona a keda pegá den un outo di famia i a tuma brandweer bastante esfuerso pa nan por a kòrta e outo aki i saka e tres okupantenan aki for di e situashon penoso ku nan tabata aden. Despues nan tur tres a wòrdu transportá den situashon krítiko pa sala di emergensia di CMC kaminda ku nan risibí tratamentu médiko i tambe a keda interná. E shofèr dje vehíkulo aki si a logra sali riba su propio forsa. I e tambe a wòrdu transportá despues ku ambulans pa CMC. Mas aleu nos tabatin tambe un kaso lamentabel ku a tuma lugá dja Pasku anochi, por bisa, kasi den kambio di dia pa bai bira 26, kaminda den Kaya Finfin lo mester tabatin un tiramentu. Mesora a dirigí diferente unidat na e sitio i einan a bin enkontrá un hòmber bastante hóben drumí abou den un plas di sanger ku no tabata duna señal di bida. Mesora a pidi presensia di demas outoridatnan i tambe dòkter ku a presentá na e sitio a konstatá morto di e hòmber aki. For di investigashon preliminar ku polis a realisá den sitio, a sali na kla ku ta trata kidanan probablemente di un aksidente. Tabatin dos amigu ku lo mester tabata tin ta den poder di arma i di un manera òf otro aksidentalmente un tiru lo mester a sali for di e arma di kandela aki. Mas o menos mitar di dos di mardugá di e mesun anochi ei, nos ta mas o menos algu mas ku un ora despues ku e tiramentu aki a tuma lugá, a mèldu na Guardia Polis di Rio Canario un hóben di mas o menos 20 aña di edat ku a indiká ku ta e lo ta responsabel pa e kaso di tiramentu ku a tuma lugá un ratu promé den Kaya Finfin i en bèrdat el a deklará ku aksidentalmente e tabata den e posishon di e arma ku tabata di su amigu i algu a bai robes i un tiro a sali e konsekuensha fatal pa e amigu di dje. Ayer anochi nos tabatin un kaso lamentabel trobe kaminda ku un kriatura, un baby di apenas un aña, Lo mester a fayesé na momentu ku un kashi o su komoda a kai riba dje. di esaki a kousa su morto. Polis a wòrdu yamá pa e kaso aki, pero na momento ku nan a yega na e adrès den Juan Domingo ya kaba e tata di e kriatura a transportá e yu kaba pa sala di emergensia di CMC, pero lamentablemente na momento ku el a yega dòkter di warda no por hasi nada mas sino ta konstatá morto di e kriatura aki.